Tere hommikust, head emakeele päeva ja täna siis kodudes paluks talitada nii ja kontorites, et pange üks purk keset lauda ja kui keegi ütleb davai, siis läheb sinna sisse üks euro. Ja siis õhtul saate osta midagi ilusat, miinus need inimesed, kes selle davai ütlesid. Tere Loora ja tere Krista Lensi, Kanal 2 saate õhtu toimetaja. Tere. Kuidas teil toimetuses eesti keelega lood on? Räägite ilusat eesti keelt, ütlete vahepeal paka, tšau ja davai. Ma arvan, seda ei ütle, aga ma arvan, et eesti keel on meil ilus küll, aga vahest kui mõelda selle peale, millised on meie otsingumootorid ja mida me täpselt oma arvutist oleme otsinud selleks, et saada oleks põnev, siis vahest on küll tunne, et pannakse kinni lihtsalt. Sest see on nii pöörane ja tegelikult selleks, et teha sellist saadet nagu õhtu, peavad sul olema ka otsingumootori sõnad jaburad, natuke üle võlli ja see võiks hirmutada nii mõndagi, kes ma arvutis sobrama läheks, nii et ärge mingi. Aga no loomulikult keel uueneb juba kogu aeg, nii et selles mõttes, noh, ma arvan, et te kindlasti otsite sealt ka selliseid veidra sõnastusega eestikeelseid asju ja nähtuseid. Seda ka ma pigem ütlen niimoodi, et mõnikord on käinud meil külas mõned noored andekad muusikud ja nal on imeilusad hääled ja neil on imeilus muusikastiil, aga kui ta oma suu lahti teeb, siis tahaks küll kutsuda mõne eestigi lõpetaja talle lihtsalt rihma anda, sest need you know backstage värki särki tuli, minu outfit oli katki ajab lihtsalt nutma, et võibolla inimesed peaks natuke mõtlema selle peale, et kui on backstage, kui on värki särki, jumala eest räägi, kuidas tahad oma fännidega, kuidas tahad Instagramis, igal pool, kuidas tahad. Aga televisioonis võiks tuletada meelde, kui ilus on eesti keel ja need sõnad on meil täiesti olemas. Lihtsalt korra mõelda, kuhu inimene läheb, kui ta on noor. Kusjuures Soomes on see raadio, mis ta nimi on, Üle X on ta praegu või see, mis kunagi oli see raadiomaania, mis on see nende raadiomaania, ühesõnaga ma nüüd puterdan, aga see nende raadio 2 nii öelda, mis on see riiklik raadio, kus töötab palju ka nagu noori inimesi. Ja seal, kui ma olen seda kuulanud, seal see on pöörane, kuidas on anglitsisme. Soome selles ütleme noorte keeles. Nii et meil on sinna tükkmaad oma backstageidega veel minna. Et meil on ikka see keel suhteliselt hästi hoitud. Krista, aga mis sul uudist on? Kuule, mis sul uudist on? No nii! Ma ju töötan ka samamoodi uudise maailmas. Räägime palju õnne sulle. Ma just sain teada, et oled nomineeritud EFTAL. Palju õnne sulle. Aitäh! Jah, öökülalise saade tõesti suure üllatusena, just minut aega tagasi selgus. Täpselt 30 sekundit tegelikult oli see, kui sa tead, ma enne sulle. Aitäh, see on jah tõsilu saate kategoorias, nii et ma tänan kõiki, kes on kaas elanud, vaadanud ja kõiki, kes on loomulikult lubanud endaga selle saate teha. See on väga tore saade. Aitäh, Krista. Nii. Mis sul uudist? Mul on tegelikult päris palju uudiseid, kuidagi see kevad on tulnud mulle igasugu uute muutustega ja need muutused on minu jaoks nii toredad ja ka täiesti ootamatult väga tervislikud. Ja alustada sellest, et 20 aastat on möödas sellest hetkest, kui ma alustasin taas oma lemmik tegevust maailmas suitsetamine ja nüüd on juba neljas nädal, kus ma ei suitseta. See on minu jaoks nii suur saavutus. Kuidas sa maha jätsid? Tead, see käib vist kuskil niimoodi klõksust peas ja ka mingitel, loomulikult siis, kui keegi sulle ütleb, et kuule äkki peaks ja kõik need asjad, mida mulle räägiti, kuidas on tegelikult parem olla ja kuidas see energiat on rohkem ja kuidas see enam ei köhi ja nii edasi, siis kõik läheb ju nagu tuul ühes kõrvas sisse teisest välja, sellepärast, et see on üks selline tegevus, meditatiivne tegevus, mis mulle on väga meeldinud ja mind ei ole sellest takistanud keegi ja no võt, nüüd on see koht, kus ma enam seda ei tee. Ja issand jumal, kõik see, mis nad rääkis, on sula tõsi, mul on täiesti super olla. Ja nüüd... Ei olegi mingid võõrutusnähtused? Mul ei olnud, mis on väga imelik, tegelikult algab see kõik ju peast, eks minu arust võiks olla täpselt samamoodi on nagu narkootikumide, alkoholismi ja muude puhul on ka suitsetamise puhul vaja teha see grupp, kus sa ütled, et tere, mina olen Krista Lensi, mina olen sõltlane, aga sest see on väga, väga suur sõltuvus, aga ei olnud. Ei olnud ja oleks ma teadnud, et see näeb nii lihtsalt. Ma oleks võibolla teinud seda juba päris ammu. Nii et mina enam ei suitseta. Äge. Ja teine uudis ka, ma saan aru, on sul. Ja kuna ma enam ei suitseta ja mul tuli nii palju energiat, siis tegelikult selle taga on hoopiski palju ilusem lugu. Mul aasta tagasi suri koer, kes oli minu hingeloom ja... Ma ei saanud, tegin kõik nagu peab, üks õige perenaine lasin tal lõpuks minna,
aga ei teadnud ise, et ma panin ennast lukku. Ma panin ennast täiesti lukku, sest ma olen totaalne looma inimene ja see viimane aasta ei ole, ma ei puudutanud ega paitanud ühtegi looma ja isegi kui ma olen käinud näiteks Ranna Ranchos Andel külas, kellel on seal ju nelista, ma ei tea, looma kahest silmapaari, ütles ka Ande mulle ükskord, et miks sa isegi ei lähe kedagi paitama, et võta kas või mõni loom sülle. Ma ei teadnud, et midagi oli minus läinud katki. Ja siis sel kevadel mul paluti korraks abi, kuna olen ka meie õhtusaates rääkinud Hispaania võrratust erilisest koeratõust nagu Galgo, kellel on väga-väga traagiline raske elusaatus seal Hispaanias. Ja Eestis on olemas toredad inimesed ja Soomes, kes neid päästavad, et ma võtaks korra endale hoiukodus ühe koera. Ja juhtus selline lugu, et see koer, kes juhuslikult minuga ju sattus, on, ma arvan, tegelikult pärit kõrge aadlisoost ja tegemist on tõelise härrasmehega. Ja me isegi tütrega arvame täna, et kui meid ei ole kodus, siis ta loeb ajalehte ja sööb noa ja kahvliga. Saame vaadata temast pilte ka samal ajal, kes siis noa ja kahvliga siin. Ja koer tuli ja tema käitumine iseloom lihtsalt võttis meilt sõnatuks. Ja me saime aru, et on täpselt see koer, kes meie elust on täna puudu. Nii et meil on uus... Ta on päästetud. Ta on päästetud. Kes ei tea, võib-olla on nende Galgode lugu. Galgod on siis Hispaania väga puhtatõulised, erilised jahikoerad. Neid hoitakse niimoodi kampas jahimeste pool, ütleme 50-100 koera ja nendega jahitakse jäneseid. Nad jooksevad ligi 72 kilometrit tunnis. Ja... Kuule, Tallinnas ei tohi enam, kuigi Koit Toome ja Alari Kivisaar tahaksid, et koerad tohiksid joosta 72 kilometrit tunnis, siis tegelikult ei tohi. Ja noh, ütleme, see on selline ülempiir ja nad jooksevad meeletult graatsil ja tilusasti, aga aasta pärast nendega ei ole enam midagi teha ja kuna Hispaania loomakaitseseadus ei ulatu koertele, siis lihtsam on neid maha nottida, kui neid... nagu toita. Ja kahjuks on veel Hispaanias, kuigi hispaanlased ise ka üritavad selle vastu võidelda, on täna päeval Euroopas olemas riik, kus vana jahimehe traditsioonide kohaselt, mida sadistlikumalt sa tapad oma koera, seda õnnelikumalt sinu jahu hooaeg. Nad poovad neid üles, nad lõikavad neil kõlused läbi, nad panevad neid põlema, nad lohistavad autode järgi ja miks? Nii lahkub Eesti... Tõesti usuvad sellist asja või? Kahjuks jah. Ja nii tapetakse aastas 60-100 000 imeilusat puhtatõulist hurta. Ja see lugu on nii hirmus ja kurb, et see oli ka üks soov, et ma hakkasin neid jälgima, et kuna see tõug on väga eriline, ta on meeletult intelligentne ja rahulik ja käitub nii elegantselt ja ta on nagu sulle rohkem kaaslane kui mingisugune väljakutse. Ja siis, kui ta minuni jõudis, ma sain aru, et ei noh, siis on jumal, et meil oli lihtsalt vaja. Ja mis on kõige huvitavam selle koera ju ja tema nime on Ash. Ehk siis me panime talle nimeks Ash nagu tuhk, ehk siis Phoenix tõuseb tuhast. Andsime talle uue nime. Ja tegelikult, mida ma täna mõtlen, on see, et mitte meie ei päästnud koera, vaid tema tuli meile appi. Et olen mina täna ju suitsuvaba, ma käin kümneid kordi rohkem, ma istu rõdul hommikul, ma ei tee oma esimest teist suitsu. Ma olen juba kuskil metsas koeraga, kui tütar on saanud nii palju sellist armastust ja hellustusest loomast, et hoopiski juhtus nii, et tema tuli meid päästma. Aga kuidas te esimest korda nagu kohtusite? Et kas oli siis, ma ei teagi, mingi läbi Skype'i või nii näidati koeri ette, et kes on, keda on päästetud? Või? Ei, tegelikult oli niimoodi, et need Eesti tublid naised Eeva Püssa ja Katrin Talmar, nemad käivad ka Hispaanias ja vaatavad neid koeri. Ja nad rääkisid mulle, et nad tegelikult valisid välja mingid koerad, kes olid tõesti sõbralikud ja nad on kõik tegelikult väga-väga sõbralik. See tõug on selles mõttes huvitav, et on inimestega sõbralik, ta on loomadega, kassidega, ta on lastega, taga ei ole üldse probleeme. Aga selles kogu pundis oli olnud üks koer, kes oli eemal nagu seisnud tagasihoidlikult ja ta ei tulnud ligi nagu teised. Aga kui sa läksid ta juurde, siis ta tahtis pai ja neil jäi see koer hinge, nad võtsid ta kaasa ja mõtlesid äkki keegi võiks selle koera omanikuks saada. Lisaks neil on väga-väga ilusaid värve ja sellised mustad, need lähevad kindlasti tapmisele, sest neid ei taha mitte keegi. Nii et siin oli kuidagi, noh, niimoodi vist saatspoolt kokku viidud õnnelik perekond, kes igatses koera ja üks õnnelik koer, kes igatses meid. Ja Facebookis siis vaadake sellist, või Google, või kirjutage Facebook sisse Galgole kodu. See on nagu üks sõna. Galgo on siis koera liik, kes on siis käändes, täna on emakeelepäev, Galgole kodu.
ja seal te siis näete neid koeri, keda ja. Täitsa saabki minna põhimõtteliselt täna päev ja võtta. Ja nad toovad, nad annavad kogu aeg teada, kas mõned koerad saabuvad Soome, mõned koerad siis tuuakse juba Eestisse ja Kalgole kodu kaudu saab neid koeri nagu nende kohta kõike uurida ja need inimesed, kes neid sealt päästavad, noh, neid tuuakse kuskile puukülge nööridega või ühesõnaga need on näljas olnud ja kõik. Nad turgutavad nad tegelikult üles, nad annavad teile kõik vaktsiinid, need koerad on täiesti läbi kontrollitud, terved, nad lihtsalt igatsevad enda oma pere. Ja seetõttu saab alati nende, kes otse küsida ka, et millised on tema iseloomujooned on meie. Ash on lihtsalt nagu jumala kingitas nii, et ju see pidi nii juhtuma ja mina olen nii õnnelik. Kuidas talle Eesti kliimas meeldib? Talle ei ole üldse mingeid probleeme. See ongi see, et tead, kui sulle saad endale selju koera, kes kardab külma, siis tegelikult endale jätad sa midagi ostmata, aga see 100 euroni oppe läks Ashile koera. Sellepärast, et ta nägi sellega lihtsalt ilusam välja. Et ei ole häda. Et nad on üsna sellised... ma näen, et näiteks kodus tema küll ei vaja kuskil teki all olemist, et tema laiutab meil igal pool diivanitel ja tugitoolid. Aga väljas olles on kõige stiilsem. Jaa, absoluutselt. Mm-hmm. No, kes siis sellisele kaunile koerale tuleb, alati kaunid rõivad selgupane. Mm-hmm. Aga mitte rumalat, lihtsalt, et olla oleks hea olla. Väga tore, et sa tuled heade uudistega ja nüüd vaatame Postimehe uudiste edetabelit. Loora, mis meil siis toimub uudistemaailmas? Nii, Rainer Saksa ülevaade, kindral Gerassimovi haihtumine, Putini avaldus reetis ta nõrkused. Ja siis Putin oli eile öelnud, et Venema on tehniliselt valmis pidama USA-ga tuumasõda, ehk siis jälle ähvardab tuumasõjaga. Ning USA vägede jõudmine Ukrainasse tähendaks tõsist konflikti eskalatsiooni. Ehk siis selline taaskord Putin midagi ütleb ja noh, ähvardab ja. Mm-hmm. Kuidas sul Ukraina uudistega on, kas jaksad veel tarbida? Tead, ma väga ei ole täna nii jumalat oma võrratu töökohaest, kus meil tegelikult on selline positiivne ja meelelahutuslik õhtu maailm, kus me natuke vist oleme roosas mullis, aga ega me sealt välja ka väga ei taha tulla küll, aga meil oli siin paar nad tagasi üks väga huvitav lugu T-Bone'iga noormes, kes on siis tegelikult eestlane olnud algusest saadik Ukraina võõrleegioni põhimõtteliselt see dessant vend ja mul oli võimalus temaga kohtuda täiesti väljaspool seda stuudiot. Siis, kui ta veel meil käis maskiga, siis mina nägin, milline ta on. Istusime kohvikus ja läbi selle tegelikult, tal oli kaasas tema ukrainlannast naine, kellega nad kohtusid põhimõtteliselt kaevikus, kõrvuti sõdides. Ja siis me istusime selles Okko imeiluses kohvikus, mis on Viimsi rannas. Ja siis oli selline hetk, kus meie muudku lobisesime, ta rääkis oma elus seal, see kõik on nii uskumatu ja hirma äratav, aga ta räägib sellest ju, see on nende igapäeva elu. Ja see armas ukrainlanna vaatas kogu välja, vaatas päikest loemuse, siis ütles äkki, et issand, kui vaikne rahulik siin on ja et ma pole ammu vaikust kuulnud. Ja vaatas mul otsa ja ütles, et mul on natukene hirm teie pärast, et kui mina hommikul tööle läksin ühel hommikul ja lapse viisin lasteaeda teise kooli, siis meil algas sõda ja me ei olnud mitte keegi selleks valmis. Aga meil on olemas metrood, et kuhu lähete teie, kui teiega homme midagi peaks juhtuma. Ja see oli esimest korda, kus ma tõmbasin nagu täiesti lukku ja hakkasin mõtlema selle peale, mis olukorrast me oleme, kus ma elan. Ja tõepoolest, kus ma siis lähen või mis saab minust, mis saab mu tütrest, mis saab mu emast isast, mis saab mu sõpradest. Et temal oli ikkagi see just, et neil on palju metroosid, neil on palju igasugust maaluseid asju, kohti, kuhu inimesed saavad varjuda esimeseks hetkeks. Ta ütles ka, nad elasid keldris kuskil 29 kesi ja siis aegajalt keegi jooksis välja, kes tõi kohvimasina, kes tõi leiba saia kuskilt, mis veel kodus oli. Aga et see oli see koht, kus mul nagu võttis korra jõngsu sisse, et... Tarbimine on üks asi, reaalsus on teine, et eks ma sain aru, et isegi kui ma ei taha, siis aegajalt tuleb neid lugeda. Ja see kriisi valmidus on tegelikult teema, millest on ju räägitud küll ja räägitakse just kui järjest enam, aga tegelikult see ei jää kõlama, nii nagu ta praegu sinu suust jäi. Et see on nagu päris tõsine teema ja noh, varjendest parem ei räägigi, aga kogu muu kriisi valmidus seal hulgas. Siis järgmine uudis on, president Rüütel soovib saada uue kodu eest hüvitist. Mm-hmm. Ja nagu me teame, siis Arnold Rüütlil on koduga
juba pikemat aega väga suured probleemid ja nüüd ta siis tahab hüvitist oma uue elukoha jaoks. Kuigi ma ei tea isegi, kui vana ta praegust on. Igal juhul 90 pluss. Ja selles suhtes, et president on meil koduta. Et kui teistel on olemas nii-öelda siis ametlikud ruumid ja on antud kodu, siis meie president Arnold Rüütel tal kahjuks ikka veel ei ole. Ja ma loodan, et võimalik, et äkki antakse talle see raha. Mm-hmm. Väga hirmus, väga kurb tegelikult, eks ju. Et inimene 90-aastaselt peab selliseid asju nagu välja ütlema, olles tegelikult olnud ju president, et need peaks olema kuidagi sellist asja, et minu arust, mis meedias ei jõuagi, need lahendatakse kuskil ära nii. Et me ei saaks jälle mõelda, et noo, siin mõni eestlane ju täna on eestlased natuke muutunud, tuleb see maksumaks ja raha, bla, bla, bla. Aga võibolla see just näitabki, et meil riik töötab hästi, et vaata, dokumentid ei ole salastatud, sest ma arvan, et ta mitte ise läinud meediasse, vaid lihtsalt kuskil liikusid, noh, nagu tema poolne palve. See on kuskil registreeritud, ajakirjanik nägi, aga noh, ma saan nagu aru, mis sa mõtled, jah, et ja, tegelikult oleks normaalne, kui kuidagi seda hetke ei oleks jah, praegu. Jah. See ka veel. Siis venekeelse postimehe, ma saan aru, lihtsalt on vaata, huvitav lugeda neid tähti kokku ja Kate Middleton on kirjutatud igatahes siia kirillitsas. Ja Kate Middletoni siis saaga, ma ei tea, kas õhtu saad sa seda jälginud? Tead, ei ole jälginud, ei ole ka rääkinud sellest, sest tihti peale ikkagi meie saade on täiesti meie enda inimeste peale üles ehitatud ja kõik selline välismaa uudised. Need jõuavad igalt poolt mujalt meidest läbi, et noh, kui see Kate mul siin stuudios oleks, küll ma taga intervju ära teeks. Aga Kate! Lihtsalt, Kate, kus sa mind praegu kuuled? Call me. Aga ma saan aru, et seal on see probleem nii-öelda siis photoshopitud, et on mingist vanast pildist võetud nägu ja siis photoshopitud teiste peale. Ja nad arutavad ju mingis mõttes seda teemat, et kas seal ikka suhe on korras ja et kas nende vahel ei ole ikka mingit jama. Ja nagu kui ei ole piisavalt lainaäratus, siis võib midagi olla. Ja. No tegelikult on ju selles mõttes vahepeal ongi nagu liiga igav see Inglismaa elu seal olnud. Aga kuidas see selles mõttes nagu käib? Et vaata, kõikidel on seal olnud, või valjudel on olnud need kõrvalsuhted. Mm-hmm. Selles mõttes, sa ei ole ju niimoodi üksi sala ja inkognito. Sa oled, kui sa oled, ütleme siis kuningas või kuninganna või hertsaginna või keegi, siis sinu ümber on automaatselt ju esimene kiht inimesi, teine kiht inimesi, kolmas kiht inimesi. Ja kõik ju teavad ja näevad, kus sa koog oled. Mm-hmm. Et kuidas üldse saab käia seal, et sul on mingid saladused? No kuule juba, siis on Tartanian käis kuskid läbi mingite kaevikute jõudis oma armastuse juurde. Mis siis nüüd siis sellel kuni ära on? Et tegelikult ma arvan, on seal kindlasti igas kihis üks inimene, kellel on üks uks, mille kaudu saab igal poole minna. Kui ikka väga kihk on olla kellegiga koos ja seda ei luba sinu positsioon, küll selle ukse leiab. Et ma arvan, et ei jää siin elus kellegil midagi tegemata. Ja võibolla vahest lihtsalt on kergem lasta see kaks inimest kokku, kui see, et nad on hingepiinas ja ei saa naeratustki pildile. On vaja photoshopida. Photoshop on ka täna veel väga lihtsaks läinud. Tänu AI-le sellest kirjutad, et add some smile ja siis juba tule just eelda, see on uskumatu sellepärast, et täna sa võid ju olla kodus ja panna ennast, ma ei tea, Bahamale ja kirjutada, et ma olen siin rannas, mul on kõik hästi. Mul tuleb selle kohta meelda, et siis kui veel ei olnud AI maailma, minu sõber pikutas kodus telekas ja võttis oma mobiiltelefoni ja keeras teibiga endale selle õue, selle muruniita külge. Ja siis kõik olid, vaata see, palju me samme teeme. Mm-hmm. Siis tal tuli ka niimoodi mingi 2 tunni jooksu, mingi 2 kilomeetrit. Et nüüd sa võid lihtsalt AIS öelda, et ma olen teleporteerunud, ma ei tea kuhu. Temal on lihtsalt aias, kõndis nagu nappakas 2 kilomeetrit edast tagasi. See oli MacGyveri mõtlemine. Ja teip peab alati olema. MacGyver teip. Ja siis ma saan aru, et prokuratuuris käib tõsine tüli ja see päris huvitav pealkiri on siin. Parmas siis praegune peaprokurör ütleb, ma olen talletanud vestlusi Laanetiga, ehk siis ministriga, aga ei ütle, kuidas. No eile oli esimeses stuudios, kus siis justiitsminister Kalle Laanet pidi vastama siis nii-öeldes väga ränkrasketele küsimustele. Ja nimelt Eesti Ekspressis olid siis laused, mida Laanet on öelnud Parmasele. Ja need on päris krõbedad sellised, et nii-öelda seravestlus on jõudnud ajakirjaniku kätte. Ja siis justiitsminister Kalle Laanet, kellel tuju ei olnud juba teise küsimuse ajal üldse, nii tujutu, ütles, et no juuda siis tegi väga täpseid märkmeid seal omale paperile, kui me vestlesime.
aga mingid jutud käivad, et äkki üldse lindistab. Ja aga kas need lindistused tavaliselt ei lähe isegi kuskil kohtus eriti arvesse, et sa võid ju neid? Tegelikult vist ei tohigi nii. No ma räägingi, et siis mis sellest, noh, selles mõttes nüüd on see avalik, eks ju, nad on seda teinud, aga noh, ma arvan, et mitte ma arvaks, muidugi ärritab, kui sa keegi ilusti vahele jääd, on ju. Aga ma arvan, et tegelikult lõppude lõpuks on see ju kasutamata. Vahest võiks olla muidugi kasutada. Ütleb siin, et ühel hetkel, kui ma sain aru, mis mängu minuga mängitakse, pidasin oluliseks, et mul oleks võimalikult täpselt seda edasi anda, mida minister on mulle öelnud. Muidu tulevadki need etteheited, et ma ei ole midagi sarnast väitnud või kust ma seda võtan. Kui meil on olnud telefonivestlus, siis sugugi alati ei ole ma telefoni taga olnud üksinda. Spiikeri nupp on Ain Parmase telefonil. Selge, selge. Igatahes sellised uudised täna Eesti Vabariigis. Super, et sa oled suitsust free. Yes. Super, et sul on tore kutsu nimega Ash. Super, et ma töötan õhtu saates, mis on maailma parim saade. Yes. Ja, et sul ei ole neid, kuidas öelda, et sa ei ole ümbritsetud kogu aeg Putini nimest ja igasugusest muust suhtest ja, jamast. Jumal tänatud. Ja selles mõttes me peame Looraga jooma ühe klaasi piima päevas rohkem, et oleks nagu mõnusam ja puhtam olla. Aitäh, Krista, ja palju edu sulle! Aitäh teile ja ilusat emakeelepäeva! Kõnelegem ilusasti! Kõnelegem ilusasti!